yang mana beliau mengatakan khalaqas samawati wal arda wa khalaqal mauta wal hayata wa ta'ata wal ma'siyata wa sihhata was saqama wa jami'al kauni wa ma fihi wa khalaqal khalqa wa a'malahum. Yani pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan tentang perbuatan manusia dalam melaksanakan ketaatan dan maksiat. Maka di dalam ilmu akidah, perbuatan manusia adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yani kita mengatakan segala-galanya adalah ciptaan Allah. Allah menciptakan kita dan Dia menciptakan perbuatan kita, sama ada perbuatan ketaatan ataupun sebaliknya. Ini yang disebut oleh penulis. Maka minggu lepas saya memberikan misal. Apa maksudnya bila kita mengatakan Allah menciptakan perbuatan kita? Adakah kita dipaksa? Jawapannya adalah tidak. Bukan maksudnya kita mengatakan Allah menciptakan perbuatan kita, kita dipaksa. Bahkan kita diberikan pilihan. Manusia, Allah memberikan upaya baginya untuk melaksanakan pilihannya, sama ada dia memilih untuk melaksanakan ketaatan ataupun sebaliknya. Akan tetapi perbuatan itu adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita mengatakan perbuatan yang manusia mencerminkan pilihannya. Maka manusia mendapatkan pahala dan dosa berdasarkan dengan pilihannya melaksanakan perkara tersebut. Maka kita mengatakan tidak ada perkara yang dapat berlaku melainkan Allah yang menciptanya. La haula wala quwwata illa billah. Yani bila kita mengatakan la haula wala quwwata, yani kita menafikan segala jenis kekuatan. Tidak ada kekuatan melainkan ia datang daripada Allah. Maka makhluk tidak berkuasa, Allah berkuasa. Makhluk ini tidak dapat memberikan kesan. Segala-galanya datang daripada Allah. Maka penulis mengatakan selepas itu wasihhata wassaqama. Allah menciptakan kesihatan dan Dia menciptakan kesakitan. Apabila kita sihat, kita memuji Allah yang telah menciptakan kesihatan bagi kita. Yani badan kita berfungsi dengan baik. Ini adalah nikmat daripada Allah. Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan darah kita, yang menciptakan jantung kita, yang menciptakan tulang kita, yang menciptakan mata dan telinga, dan yang menciptakan fungsinya. Pada tiap-tiap masa dan keadaan badan kita sedang berfungsi. Sekarang ini badan kita sedang berfungsi. Mata kita sedang berfungsi. Kita dapat lihat siapa di sebelah kanan kita, siapa di sebelah kiri kita. Dia sedang berfungsi. Telinga kita juga sedang berfungsi sekarang. Kita dapat mendengar. Badan kita, perjalanan darah kita sedang berfungsi. Sambil kita duduk begini, darah kita sedang berjalan. Jantung kita sedang berfungsi. Tulang kita sedang berfungsi. Ini adalah kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang menciptakan fungsi ini? Adakah manusia menciptakan fungsi dirinya sendiri? Tidak. Kita tidak mampu yang menciptakan fungsi perjalanan darah kita. Yang ini maksudnya kita kontrol. Okey, sekarang darah jalan. Lepas itu yang stop. Tapi masalahnya bila kita tidur bagaimana? Bila kita tidur, habis terus sistem down. Allah Subhanahu Wa Taala Dia yang menciptakan fungsi. Itu sebab pada tiap-tiap masa dan keadaan kita diperintahkan oleh Allah yang ini untuk mensyukurinya. Sebab nikmat Allah, Allah mengatakan wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu nak kira nikmat Allah, kamu tidak dapat melakukannya. Yani pada tiap-tiap masa dan keadaan Allah memberikan kita nikmat tanpa kita sedari. Dan kebanyakan perkara kita tidak mengetahui pun. Kita dalam badan kita ada 1 trilion sel dan tiap-tiap sel berfungsi. Tadi kita membicarakan tentang darah, tentang jantung. Kita dalam badan kita ini ada sel. Dan tiap-tiap sel yang Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan fungsinya. Jadi bagaimana kita nak kira akan nikmat Allah? Mustahil. Allah mengatakan la tuhsuha. Kamu tidak akan mampu mengira akan
nikmat Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah memerintahkan kita mensyukurinya atas ini nikmat yang Allah telah memberikan kepada kita. Jadi apabila kita mensyukuri Allah, Allah mengatakan la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu mensyukuri aku akan menambahkan nikmat yang ke atasmu. Apabila kita melaksanakan perintah Allah, ini adalah daripada cara kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita ingat Allah, dia adalah daripada cara kita mensyukuri akan nikmat ini Allah Subhanahu wa taala. Tapi perlu kita faham, kesihatan adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Penyakit adalah ciptaan Allah. Seperti mana Allah memberikan kepada manusia kesihatan, Allah menguji manusia ini dengan kesakitan. Kesakitan juga adalah ciptaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah ujian daripada Allah. Seperti mana Allah menguji manusia dengan kesihatan, sama ada manusia bersyukur ataupun tidak bersyukur. Begitu juga Allah menguji manusia dengan kesakitan, sama ada manusia bersabar ataupun tidak bersabar. Maka kesihatan adalah ujian, kesakitan juga adalah ujian. Maka manusia apabila mensyukuri Allah dalam masa sihat, dia telah mendapatkan kejayaan di dalam kesihatannya. Apabila manusia bersabar ini atas kesakitannya, maka dia telah berjaya atas kesabarannya terhadap kesakitan yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka seorang mukmin sentiasa berjaya. Seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan, ajaban li amril mukmin. Seorang yang beriman, ajaib ini keadaannya. Apa sebabnya? In asabatu sarra'u syakar. Kalau dia diberikan nikmat, dia bersyukur. Wa in asabathu dharra'u sabar. Kalau dia diuji dengan musibah, dia bersabar. Maka dia mendapatkan kejayaan dan anugerah daripada Allah pada tiap-tiap masa dan keadaan. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang syakirin dan sabirin apabila diuji. Maka penulis mengatakan Allah menciptakan kesihatan dan Allah menciptakan penyakit. Yani semua daripada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini maksudnya. Inna lillah, yani segala-galanya termasuk diri kita semua milik Allah. Allah yang memiliki segala-galanya. Manusia tidak memiliki apa-apa. Dan segala-galanya berlaku dengan izin Allah. Wa jami'al kauni wa ma fihi. Allah menciptakan segala-galanya di dalam ciptaan ini. Apa yang kita lihat dan apa yang kita tidak lihat daripada makhluk, segala-galanya adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Allah menciptakan manusia dan binatang-binatang, menciptakan gunung ganang, menciptakan langit dan bulan, menciptakan matahari dan siang dan malam, menciptakan hujan. Segala-galanya yakni masya-Allah adalah daripada ciptaan ini Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sebab manusia kalau dia mengatakan bagaimana saya nak kenal kepada Allah, kita mengatakan lihatlah kepada ciptaannya. Lihat ini bagaimana Allah menciptakan kita dan menciptakan fungsi badan kita dan menciptakan langit dan bumi dan siang dan malam. Ini semua adalah kesan daripada kuasa Allah. Segala-galanya menunjukkan bahawasanya Allah itu satu, tidak ada syirik baginya. Yang maha berkuasa, yang maha mengetahui, yang maha berkehendak. Tidak ada kuasa selain daripada kuasa daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa jami'al kauni wa ma fihi wa khalaqal khalqa wa a'malahum. Allah menciptakan ciptaannya, segala ciptaannya, dan menciptakan perbuatan mereka. Ini seperti mana tadi kita mengatakan perbuatan kita adalah ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah menciptakan perbuatan dari manusia. Manusia tidak mampu untuk menciptakan perbuatannya. Apa sebabnya? Sebab manusia tidak ada kuasa. Tetapi manusia diuji dengan pilihannya. Allah memberikan manusia ini daya untuk membuat pilihan. Seperti mana kita mengatakan, wa qaddara arzaqahum. Penulis ini mengatakan Allah yang mentakdirkan rezeki bagi segala ciptaannya. Yani rezeki makhluk ini sudah ditakdirkan oleh Allah. Apa maksud ini takdir? Yani Allah Subhanahu wa ta'ala dia sudah meletakkan, dia sudah mentakdirkan segala yakni rezeki bagi segala ciptaannya. Yani maksudnya manusia ini berapa banyak rezeki dia akan dapat. Dan rezeki ini ada perkara yakni yang
dirasai yakni oleh manusia. Maka tiap-tiap yakni manusia ini ada rezeki yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada manusia yakni Allah memberikan kepadanya rezeki yang lebih. Ada manusia Allah Subhanahu Wa Taala mengujinya dengan rezeki yang kurang. Dan segala-galanya sudah ditetapkan oleh Allah sebelum Allah menciptakan segala-galanya. Sebab ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala adalah azali. Azali maksudnya tidak ada awal baginya. Allah sudah mengetahui dan Allah berkehendak segala-galanya sebelum dia menciptakan segala-galanya. Jadi kita sebagai orang Islam apa saja yang berlaku dan apa saja keadaan yang kita berada di dalamnya, kita memahami bahawasanya ini adalah daripada takdir. Mustahil Allah tidak mengetahui. Mustahil Allah tidak berkehendak. Jadi apabila kita mengetahui dan kita beriman bahawasanya segala-galanya diketahui oleh Allah, segala-galanya dikehendaki oleh Allah, dan apa saja yang berlaku, maka kita dapat melihat apa yang hikmah di sebalik Allah sedang menguji kita. Sama ada dengan nikmatnya ataupun dengan sebaliknya. Sebab kita mengetahui segala-galanya ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan seorang mukmin dia tidak kecewa daripada rahmat Allah. Dia mengetahui segala-galanya datang daripada Allah, dan dia mengetahui bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala sedang mengujinya. Maka dia sentiasa mengingatkan kepada dirinya kepentingan mendekati dirinya kepada Allah pada apa sahaja keadaan. Dan ini memerlukan kepada keimanan. Dan ini adalah kunci kejayaan kita. Yang mudah-mudahan kita berdoa, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita kefahaman dan memberikan kepada kita taufik. Kefahaman adalah satu perkara, taufik adalah perkara yang lain. Jadi taufik ini maksudnya dapat kita mengamalkan. Sebab kalau kita faham sahaja tetapi tidak mengamalkannya, itu satu kerugian. Tapi kita nak faham dan praktik. Faham dan kita dapat melaksanakan apa yang kita memahami daripada agama ini. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala dia memberikan kepada kita pahala dan anugerah berdasarkan dengan apa yang kita mengamalkannya. Maka beliau mengatakan wa qaddara arzaqahum wa ajalahum. Allah telah mentakdirkan rezeki dan juga ajal. Apakah yang dimaksud dengan ajal di sini? Kita dalam bahasa Melayu kita ada sama makna di sini. Kita dalam bahasa Melayu kita mengatakan apa? Ajal sudah tiba. Satu orang meninggal dunia misalan, kita dengar berita ada seorang hamba Allah meninggal dunia. Biasa apa kita mengatakan? Kita mengatakan ajalnya sudah tiba. Ajalnya sudah tiba. Jadi maksud ajal di sini adalah yakni umur ni. Siapakah yang mentakdirkan umur manusia? Ada manusia meninggal dunia umur 10 tahun. Ada manusia meninggal dunia umur 12 tahun, 13 tahun, 14 tahun, 20 tahun. Yakni hatta kita lihat semua jenis umur yang ni ada misal yang meninggal dunia. Bukan saja orang yang sudah lewat yakni umurnya, tetapi tak semua manusia umur yang sama. Siapakah yang menentukan umur kita? Bila kita akan meninggal? Bila kita dilahirkan? Bila kita akan meninggal? Siapakah yang menentukan? Kita tidak menentukan umur kita, betul ke tidak? Kita pun tidak menentukan hari kelahiran kita. Ada daripada kita lahir pada tahun 1980, ada 1981, 82. Adakah kita yang menentukan yang kita nak melahirkan pada tahun 1980? Tidak. Siapa yang menentukan? Mesti ada yang menentukan. Sebab dia tidak boleh berlaku by chance. Hari ini manusia dibelenggungi dengan kebatilan fikiran. Dia mengatakan ini semua by chance, mengatakan. Masya Allah, by chance. Bagaimana ini by chance? Tiba-tiba berlaku. Tanpa sebab. Ini kita mengatakan mustahil. Yani Allah ini yang menentukan. Pencipta kita yang menentukan bila kita dilahirkan dan bila kita akan meninggal. Maka di sini penulis ini mengatakan Allah yang menentukan rezeki manusia dan Allah yang menentukan ajal manusia.
Jadi kehidupan kita ini adalah ujian daripada Allah. Umur kita ini adalah modal kita. Seperti mana Imam Razali dalam kitab Bidayatul Hidayah, yang mana hari Khamis kita baca Bidayatul Hidayah, nanti insya-Allah mungkin minggu depan kita akan masuk bahagian ini. Dia mengatakan umur manusia adalah modal mereka. Umur kita adalah modal. Apa maksudnya modal? Sekarang ini misalan Allah memberikan seseorang 60 tahun. Dia akan hidup di dunia ini berapa lama? 60 tahun. Dia balik umur 15 tahun sebagai misal. Dia balik ini umur 15 tahun. Jadi kita tolak 60 tahun, kita tolak 15 tahun. Jadi kita dapat 45 tahun. 45 tahun ini adalah modal. Apakah yang kita akan melakukan dengan masa ini? 45 tahun. Allah memberikan kepada kita peluang untuk kita menggunakan modal ini untuk mendapatkan keuntungan supaya apabila kita kembali kepadanya kita berjaya. Sama hari ini misalnya satu businessman yang ni dia ada $100,000 modal. Dia nak buka bisnes. Sekarang dia nak kena bikin financial planning, betul ke tidak? 100,000. Dia tak boleh beli sembarang. Lepas itu yang ni tidak memberi manfaat kepada bisnes ni. 100,000 dia kena fikirkan, 100,000 nak beli apa? Baik, dia nak buka kedai misalnya, yang ni dia tolak, yang ni duit sewa. Jadi sewa yang ni berapa tahun? Selepas itu yang ni dia nak membeli barangan. Untuk yang ni dia nak jual, berapakah kos? Lepas itu yang ni dia bikin yang ni target, betul ke tidak? Daripada usahanya melakukan bisnes, yang ni bila dia boleh dapat profit. Lepas itu dia nak bayar yang ni hutangnya. Jadi maksudnya dia akan belanja 100,000 ini dengan baik. Dia tidak habis sebarang yang ni belanja saja, tak apa, beli saja. Akhirnya yang ni nak buat bisnes ni pun tidak mampu yang ni meneruskan. Jadi umur kita juga adalah modal yang ni bagi maksud hidup kita. Apa yang kita akan lakukan pada umur ini? Sebab bila datang ajal, kita dah tak boleh lagi buat apa-apa. Jadi selagi mana kita ada kehidupan adalah nikmat daripada Allah. Jadi dalam masa 45 tahun ini kita nak fikirkan bagaimana kita nak mendekatkan diri kepada Allah. Sebab maksud hidup kita mendekatkan diri kepada Allah, bukan dunia. Tapi orang yang tak beriman, dia akan fikir sebaliknya. Dia fikir 45 tahun macam mana nak jadi kaya sahaja. 45 tahun yang ni bagaimana nanti bila dah pension yang ni nak beli yang ni rumah yang ni yang besar dan begini dan begitu. Tetapi orang yang beriman, dia fikirkan 45 tahun bagaimana saya nak mendekatkan diri kepada Allah. 45 tahun bagaimana saya nak belajar agama supaya yang ni dengannya saya dapat beramal yang akan menjadi saya punya bekalan bagi hari akhirat saya. 45 tahun bagaimana saya nak mendapatkan keridaan Allah di dunia dan akhirat. 45 tahun bagaimana saya nak usahakan atas jannah, syurga. 45 tahun bagaimana saya nak usahakan atas keampunan Allah Subhanahu Wa Taala supaya nanti bila saya mati saya tidak dikenakan azab kubur, supaya saya tidak diazab, supaya saya tidak dihisab pada hari kiamat. Sebab Nabi SAW mengatakan sebahagian daripada umatnya masuk syurga tanpa hisab. Bagaimana yang ini saya nak mendapatkan kemuliaan ini? Bagaimana saya nak berkumpul bersama para nabiyin, wasiddiqin, wasyuhada'i, wassalihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Allah mengatakan sebaik-baik teman di hari kiamat. Bagaimana saya nak usahakan atas makna ini? Seorang mukmin akan berfikiran akhirat. Sebab Allah mengatakan bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Tapi kebanyakan manusia Allah mengatakan memilih dunia. Yakni mereka meletakkan diri mereka dan minda mereka dan hati mereka segala-galanya kepada dunia, tetapi mereka lalai daripada mengingati Allah, melalai daripada memahami maksud hidup mereka. Itu adalah kerugian, segala kerugian. Sebab manusia bila kembali kepada Allah, baru dia lihat rupanya aku rugilah. Yang ni selama 50 tahun yang ni aku usahakan perkara yang tidak memberikan aku manfaat di akhirat. Seperti mana Allah mengatakan idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'ah. Idza hujjatil ardu rajja. Yani manusia akan ingat apabila kiamat berlaku. Apa yang dia telah melakukan yang ni segala-galanya tidak memberikan any manfaat yang baginya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah dan mengampunkan segala dosa kita dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa, yang berjaya di dunia dan berjaya di akhirat, diberikan husnul khitam. Dapat kita mengucapkan kalimah syahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala
mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah.